Oedd hi'n gêm ble oedd pawb yn disgwyl i Gymru cael y fuddugoliaeth. Dyna'n union wnaethoch chi da'r graffiadau ti ar ôl y perfformiad yna? Ie, hapus iawn. Ni wedi gwneud y peth pwysica, fydd wedi ennill y gêm ac perfformiad da. Credu oedd ni wedi cael lot o'r bêl fe ni'n gwybod oedd boys wedi gweithio'n galed ac yn y diwedd efallai oedd e'n gallu bod yn mwy. 9 gêm yn ddigiro erbyn hyn o dan Craig Bellamy. Oedd hyn o'n teimlo fel y fath o gêm ble o'ch chi gyd yn gwybod yn gwmos be oedd angen i chi wneud a chi gyd i weld yn joio mas yna hefyd. Ie, oedd pawb fel ni'n dweud wedi cael plan yn mynd i'r gêm ac o'n i wedi gweithio'n galed i wneud pethau'n iawn ac dyna beth o'n i wedi wneud. Oedd y gwaith yn dda gyda'r bêl ac hyd yn oed yn well hebe. Jyst gair gloi ar dy partner di yn yr amddiffyn, Joe Rodor yn cael ei gol gynta dros Gymru hyn o hefyd. Ie, mae wedi cael cwbl o siansys ac pan nath hwnna mynd mewn, o'n i'n hapus iawn i fo, mae wedi bod yn chwarae'r arbennig i Cymru hyd yn hyn ac oedd e'n haeddu'r gol yna. A Gwlad Belg, i ddod Ben, faint chi'n disgwyl mlaen i'r her unwaith eto yn erbyn nhw? Unwaith eto, edrych mlaen iddo fe. Ni'n wared dda, ni'n credu bod ni'n sefyllfa dda yn y grŵp, felly, gêm dda ni'n edrych mlaen i. Ben, diolch yn fawr.